Lihégda. Di nla kobol i buk ini ni kal le, i ngéda boña woñ a nhoñla we mam, to ngim gwom bi bi ntagbe, ndi bi bak bé maliga, nyen ba nkal le u nhégda. Di nla ki kobol i buk ini ni kal le, i ngéda boña woñ a nhoñla we mam u bi niñ, to i mam u bi nôgda, Nyen ba nkal le u nhégda. Lihégda li boñ we le u kônde tehe bitidii. Boña woñ a nla ki bot bitidii bi mondo to mahoñol ma mondo i ke ni bisu. Lihégda li nla boñ le u oo ngim jam to ngim yom. Lihégda li nla boñ le u oo ngim yom. Lihégda li nla boñ le u bot ngim jam i ke ni bisu. Lihégda li nla yis we mam i lel mahoñol moñ. Ndi yom u nlama yi yo ni le, i mam momasôna u nhégda ma ta bé maliga. I ngéda boña woñ a nsal loñge, u nla kobol ngim mam ni hégda mbén. Hala a mboñ we le u yi ngii ni si, niñ i mut, ni i binuga i ke ni bisu.